Panasan. Kepenoq kipas angin masih panas. Insya Allah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selamat mulai ngaji. Mudah-mudahan ye kepanas pelungguh sami lumbar ngaji, ye entan adeqn terbakar dose salat. Amin. Adeqn ye entan terbakar selapuq entat wahyur batur. Ye entan dose salat amut tegirang durhaka leq semamut. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majlis taklim, majlis zikir, majlis ilmu, ye bae entan saq panas pelungguh sami lumbar leq niki, adeqn ye entan endah tebakar dose salat. Amin ya rabbal alamin. Karen sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله فاتح العليم الذي أرشد من اصطفاه من عباده للتعلم والتعلم، وجعل العلم سبب النجاح والفوز بالزلفى عند الملك العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من العلماء العاملين ببركة سيد المرسلين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. أما بعد. Alhamdulillah, sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, Al-Mukarram, Baradana para tuan guru, yang insya Allah akan hadir di tengah-tengah kita, yakni Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mujahid, M.Pd., As-Saulati, kemudian Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Abdul Karim As-Saulati, dan yang sama-sama kita hormati para panitia pengajian, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, santri dan santriwati yang sama-sama kita muliakan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita nikmat kesehatan, nikmat yang begitu mulia. Walaupun di tengah teriknya matahari, pelungguh sami menyempatkan diri, pelungguh sami meluangkan waktunya untuk terus mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hal yang paling tiang kagumi dari pelungguh sami adalah tidak pernah jemu, tidak pernah bosan, tidak pernah kosong untuk terus menghadiri majlis taklim. Niki merupakan salah satu keistimewaan pelungguh sami bisa hadir di tempat yang begitu mulia. Oleh karena itu, patutlah kita sebagai panjak, sebagai hamba, sebagai budak, sebagai orang yang terus memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur hadir di tempat yang sangat mulia ini. Kedua kalinya, salawat berserta salam atas junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di mana beliau merupakan salah satu suri tauladan kita, merupakan beliau juga salah satu yang patut kita junjungi, yang patut kita jempoli, yang patut kita ikuti. Karena apa? Karena berkat beliau kita semua menjadi orang yang istimewa. Karena berkat beliau amal ibadah kita dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat beliau kediq ibadah laguq penoq dan tetung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa laeq ibu-ibu, lamun dengan ibadah sekali sekeq tan tetetung. Sekeq tan ibadah, sekeq tan tetetung. Tetapi umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraq basen ulama, maraq basen tuan guru, saq sampun pelungguh tiang pelungguh sami numbar ngaji. Lamun panjak, lamun umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe kebaikan, maka dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekeq pegawean telipat gandaan jari pituq, pituq nu malik-malik berombok kebaikan. Niki salah satu bukti bahwa pelungguh sami menjadi orang yang istimewa dengan berkat lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait saq pertame sebenarnya yang paling bersyukur sebenar ibu-ibu. Eh, ibu-ibu. Berampet-ampet doang gebuk bareh. Panas. Harus pelungguh sami bersyukur, harus pelungguh sami berterima kasih ojok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemben, sengaq dengan nine lah ie hine, laguq mangkin jaq mulien. Bahkan lamun tesuruq berbakti, ndeq tesuruq berbakti ojok amaq te juluq, sai leq tesuruq berbakti juluq? Inaq. Sai endah? Inaq. Sai endah? Inaq. Ie amput ojok amaq. Padahal laeq saq ndeqman telahiran baginda Nabi Muhammad, dengan nine niki ie hine, baun tejual beli, maraq ental tebeli empung manuk. Lamun ndeq kanggut-kanggut, golam-golam e doang, mut ndeq beli e. Misal, pira aji ni golam e? Buaq apa nu? Buaq gedang sekali, meneq-meneq, kanggun laeq. Karena apa? Setengah daripada binatang. Laguq wan taq lahir baginda Nabi Muhammad diutus sebagai nabi, sebagai rasul, jari dengan nine sanget siq mulie. Lamun ndeqman ijab kabul, saya terima nikahnya. Saya terima nikahnya si A dengan mas kawin 1 miliar. Ni. 1 miliar. Emas 3 kintan. Bangket sepengengat. Lamun ndeqman ijab kabul, ndeqn kanggo tesentuh inaq saq nine-nine. Nu, siq mulie. Lamun laeq jaq badeq jaq, mun araq dengan seriwaqan badeq. Lamun laeq zaman jahiliyah, kembali ke belakang saq ndeqman mulai. Laeq lamun zaman jahiliyah, lamun araq dengan nine tetoloqan sampat atau tetoloqan tande leq bale nu kanggon laeq. Misal, sampat. Misal mangkin Bapak Idik melen tame kanggon tame jok tu. Terus berhentian tan tame. Sai jari amaq terus anu. Sai jari amaqan, sai sing sebut siq nine nu ie jari amaqan. Berarti bekanggon laeq dengan nine bedoe semame araq 150. Demen. Laguq setelah lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi mulie. Alhamdulillah, hadir dengan kita Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Karim. Ihtiram, hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, gagah beliau. Be gagahan tiang kance beliau. Waq saq oleq leq Jawe gagah nani peselaeq. Bega gagah, nah, alhamdulillah. Ndeq, Mang. Hah? Oh, gagah mangkin. Aran keq dengan Jogja atau Tirup solahan tono. Di tuah bejelo, eh. Niki, niki, kana. Niki mukarram. Niki. Ah, niki, alhamdulillah. Nggih, ibu-ibu mbe dateng baruq. Nggih, alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang tiang hormati, yang tiang muliakan, alhamdulillah, bedait malik iliq bulan saq sanget siq mulie. Wah, ni wasiq dengan gagah badeq jaq. Nggih, ibu-ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rajabun syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati." Kata Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa araq sopoq bulan saq tesebut isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertamen bulan Rajab. Bulan Rajab niki, base Rasulullah, adalah bulan, bulan siapa? Syahrullah. Bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Sya'ban, bulan mangkin niki adalah buka bulan syahri, bulanku, katanya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadan syahru ummati, bahwa Ramadan niki adalah bulannya umatku. Napi maksud ibu-ibu, bapak-bapak? Bahwa bulan Sya'ban, bulan Rajab, bulan tempat kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bulan Sya'ban niki bulan tempat kita perbanyak membaca salawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bulan Ramadan niki adalah bulan tempat kita ngerampeq. Tetun. Ngerampeq baleq bangket maupun ngerampeq pahale. Ye taoq musim panen leq bulan puase. Bulan penggemukan endah. Ye taoq lamun bebuke lain cendol, lain serebuk, lain pesor, lain. Dengan puase side kurus ni side mokohan. Leq bulan puase niki, ye taoq teanjuran perbanyak beribadah. Laguq saq ndeqman tegabet dait kance bulan puase, basen ulama, basen dengan alim, bulan niki tebagi jari telu, maraq basen sebab bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Kata para ulama bahwa bulan Rajab niki ye taoq lowong. Lamun care ite. Ye taoq lowong. Uli susah lowong juk lelah. Bulan Sya'ban saq mangkin niki, ye taoq tepupuk, ye taoq ume, ye taoq teperbaiki. Kon gawe wah tesemprot pade. Leq bulan Ramadan, ye taoq ngerampeq. Napi maksud niki? Ye taoq pupuk, ye taoq pandi, ye taoq te, apun depanan ume dan sebagainya, yat siepan diriq bedaitan kance bulan Ramadan. Baik yat pupuk ke sawah niki kadu iman, baik yat pupuk ke kadu ilmu, baik yat pupuk ke kadu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin ketuan masih ingetan puase kire-kire ibu-ibu? Hah? Tetu. Lamun keselet tolang loa meleq gigi atau leq anu, kire-kire yam telen ape luaq eh? Hah? Ane luaq. Misal mandek bulu leq tenggorokan, bahase ape? Bacot, eh? Leq kedodokan tuh nih, napa nih ditahu nih? Mandek bulu berembe tate gawe, apakah yat embot, yat luaq, yat belet ape berembe? Masih ingat? Adik ah. Laguq lelah tengah. Jarin saq ndeqman tame leq bulan Ramadan, perlu tendah persiepan ilmu, perlu persiepan iman, perlu persiepan amal. Niki, Ibu. Sehingge lamun tuan guru, tuan guru laeq, lamun guru-guru saq laeq niki saq ndeqman tame bulan suci Ramadan harus teapal, harus tepaham ilmu yat gawe lemaq leq bulan Ramadan. Nah, mangkin yat fokus berajah mulai leq bulan niki, mulai leq jelo niki, yat berajah tentang bab puase. Adeq lemaq ndeq neh lupaq berniat, Ustaz, berembe niat puase pe ndeq mangan wah. Nah, andeq ndeq maraq niki. Yat siepan diriq bedait kance bulan puase. Sama dan sama kayak orang yang akan pergi haji. Kalau mau mendapatkan haji yang mabrur, kalau mau mendapatkan haji yang bagus, haji yang makbul, haji makbul nih. Haji makbul harus taoq ilmu saq ndeqman berangkat lalo haji. Adeq nendeq bae Dait maraq cerite betengkaq jaq pembimbing, betengkaq entan lampaq endah kemben, ye entan pembimbing paran jaq isolah lalo. Maka-maka pembimbing ye kencor. Nah, perlu persiapan ilmu leq mangkin. Pelungguh sami jari petani, saq ndeqman tejari petani, harus siapan ilmu betani. Nah, niki. Nah, mangkin sekediq et bahas tentang puase, adeq ketaon ilmu semakin yakin, semakin ape nin tepan, semakin mantep caret beribadah. Nggih. Sekediq. Nanti para al-mukarram, Pak Tuan Guru mangkin laun bareh, ye sampean tentang fadilah-fadilah bulan Sya'ban mungkin atau apalah. Ite jaq mangkin yat bahas tentang ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhina wa bi ulumikum wa bi ulumi sayyidis sholihin fid daraini. Amin. Nggih. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormati, niki lamun araq bedoe leq balen kitab separan aran Taqriratus Sadidah, adeq baun masih jauq leq niki, buka bab tentang kitab solat, pat kitab tentang Kitabus Saum, siam. Nggih, saq ndeqman melangkah lebih jauh perlu taoq, perlu tepaham napi kenen maksud puase. Nendeq saq puase-puase, ape kenen puase? Mejan. Ape kenen puase? Puase, wah. Napi kenen puase niki? Puasa secara bahasa adalah mutlaqul imsak. Ape, ibu-ibu? Mutlaqul imsak. Pade dateng bale lupaq no ni. Mutlaqul imsak. Sekali, ape kenen puase? Nah, catat lamun jauq buku. Ndeq inget mansak bae tao nah. Ape kenen puase? Mutlaqul mansak. Kan mirip-mirip sekediq wah neh. Mutlaqul imsak. Mutlak imsak yaitu menahan diri. Imsak. Lamun care ite, nah, lamun sahur nun teparan aran imsak. Imsak nun kenen mulai tuah tahan diri, mulai tahan diri. Imsak, imsak saq berembe menahan diri. Pokon dengan saq tahan diq nujaq, ye teparan aran dengan puase. Secara bahasa dulu. Secara bahasa, puase nu kenen imsak, menahan diri, mencegah diri, ya telarang diri te. Nah, maraq contoh laeq leq zaman Nabi, leq zaman Sayyidina Maryam. Ketika Sayyidatina Maryam bernazar, apa katanya di dalam Al-Quran di surat, apa katanya itu, di surat Maryam, apa katanya? "Inni nazartu lirrahman sauman falan ukallima yaumal insiyah," katanya. Sesungguhnya aku bernazar untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sauman, untuk menahan dirinya, falan ukallimal yaumal insiya, maka aku tidak akan berbicara kepada manusia. Dia yang tebait kata imsak, bahwa Sayyidatina Maryam laeq bernazar ndeq niaq ngeraos kance pareng manusie selame sejelo nu. Itu diambil dari imsak, menahan diri. Ha, paham, ibu-ibu? Imsak nu kenen napi? Menahan. Itu secara bahasa. Tahan diq ndeq ngerokok, puase aran. Tahan diq ndeq mele kance senine te semalem, tahan, ie aran imsak, puase. Secara bahasa, puasa itu adalah imsak, menahan diri. Tetapi secara syarak, bahwa puasa itu adalah imsakun an jami'il mufattirati. Menahan diri dari segala yang membatalkan puasa. Nih, andang ibu-ibu pada salah paham bareh. Bahwa puasa itu adalah menahan diri dari segala yang membatalkan puasa, min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi biniyatin makhsusatin. Bahwa menahan diri dari segala yang membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Catatannya, biniyatin makhsusatin, dengan niat yang telah ditentukan. Nah, paham? Sekarang baru puase nu kenen imsak. Itu secara bahasa. Sekarang imsak saq berembe, imsak saq tahan diri dari apa yang membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari, dengan catatan biniyatin makhsusatin, dengan niat yang telah ditentukan. Jari wah tentu niat, niat dengan puase wah araq, niat dengan sembahyang wah araq, niat dengan haji wah araq, wah araq masing-masing bagian. Ndeq kanggo puase dengan niat sembahyang. Ndeq kanggo sembahyang dengan niat puase. Aku sedia puase jelo lima aru nin, mung sembahyang laguq. Atau aku sedia sembahyang laguq yang puase, maka anu bukan dengan biniyatin makhsusatin. Artinya lamun tiap puase dengan niat yang telah ditentukan. Lamun leq dalam kitab Fathul Qorib itu ada tambahannya. Ini andang ibu-ibu nih, ini penting nih. Lamun leq Fathul Qorib ada tambahannya, yaitu dengan syarat Islam, berakal dan bebas dari haid dan nifas. Itu di dalam kitab Fathul Qorib. Itu pengertian secara lebih merinci. Arti berembe Islam, oke, maraq basen sawi bian. Terusan berakal, oke, laguq bocor, kire-kire sah puase nape ndeq? Sekarang Islam, oke, bocor, ndeq, laguq jogang, sah puase mendeq? Berarti harus telu komponen ni harus. Pertame, Islam, kedue, berakal, ndeq jogang, ndeq mopok, ndeq palang, ketelun adalah bebas dari haid dan nifas. Nah, paham? Paham ya, Ibu? Itu sudah. Jari puase nu kenen adalah secara bahasa imsak, kemudian secara syarak adalah menahan diri dari apa yang membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar sampai tenggelam matahari dengan niat yang telah ditentukan. Dan harus Islam, akal, dan suci dari haid dan nifas. Itu untuk ibu. Baik. Wah paham mangkin tentang puase, pengertian tentang puase. Tiram ibu-ibu laguq. Sekeberaq ite ngaji ni, penting soalnya. Emaq harus tamat tabat puase sampai kah dengan puase. Nah, insya Allah untuk bab puasa kite ngaji sai saq mauq sempat, tiang ndeq puasa sai saq sempat, lamun mungkin pelungguh-pelungguh sami penting ilmu niki atau pade-pade saling murojaah diri, saling introspeksi diri, yat ukur diri, apakah puase nu penting, yat perajahan tentang hukum-hukum puase nu, yat ngaji mangkin jelo Sabtu tentang bab puase, kemudian jelo Minggu, jelo Minggu jam 7, karena biase lamun siang, biase araq acare, araq undangan atau ape semacam. Dan juga malam Sabtu, selesai bace berzanji, tengaji, selesai Isya sampai, insya Allah ndak terlalu lama, mungkin sekitar 30 menit atau 15 menit. Nah, it ngaji telu kali. Aden tuntas, aden pas care berpuase. Nene saq puase, puase nurut-nurutan. Nah, nggih. Insya Allah, lain mun araq sempat leq maru ibu-ibu, sai leq tum jauq-jauq milin ngaji tentang bab puase, tunas, tantos niki jam 7. Nggih. Nah, mangkin pertanyaan yang kedua yang sangat mendasar sekali. Embe jaq dasar put kewajiban puase? Sering te, be dalil tentang puase nu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, saq sampun pelungguh sami ndin apa, ndin asing siq dengah, dia bulan puase tebace, apa munin di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kum tattaqun." Jarin puase niki, ibu-ibu, ndeq hal ibadah yang baru. Tetapi puasa niki adalah salah satu ibadah yang sudah dilakukan oleh umat-umat sebelumnya. Hai orang-orang yang beriman. Niki kalau ada ya ayyuhallazina amanu, setelah allazina amanu, berarti ini salah satu ciri ayat yang menunjukkan ayat apa? Surat atau ayat di yang turun di Madinah. Lamun araq ya ayyuhallazi, setelah allazinya itu amanu, berarti ayat itu turun di Madinah. Laguq lamun araq ya ayyuhan nas, Lamun ayyuhan nas berarti ciri ayat nu turun di Mekah. Karena apa? Karena lamun leq Mekah laeq masih kurang dengan saq beriman. Laguq lamun leq Madinah setelah hijrah, maka orang-orang itu diketan ya ayyuhallazina amanu. Laguq lamun ya ayyuhan nas itu kebanyakan turun di Mekah. Nah, ibu itu tao pileq mbe ayat Makkiyah, mbe ayat Madaniyah. Nah, maraq adik-adik jaq wah hafal di Mekah Madaniyah ya. Wah hafal. Nah, ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan atas kalian untuk berpuasa, kama, seperti orang-orang, kutiba alal ladzina min qablikum, seperti orang yang telah Aku wajibkan kepada mereka orang-orang sebelum kalian. Jadi lamun laeq ite masih mending sekali setahun puase, ibu-ibu. Lamun dengan laeq, umat laeq talang sejelo, umat Nabi Daud. Ya mun teparan aran puase Daud. Sekali sejelo. Araq endah laeq umat-umat zaman laeq puase full. Ndeq bebuke-buke mulai leq kelemaq sekar kelemaq malik full. Laguq lamun ite tebeng dispensasi, diskon, sale. Oh, ni nama bahasa diskon, mun bahasa leq toko-toko sale. Tebeng diskon kanggon Bapak Idik kerumeq-kerumeq sebinian lamun kemaleman. Nah, tebeng. Nah. Niki adalah bentuk bahwa kita itu diwajibkan berpuasa bukan untuk kita saja, bukan untuk kita saja untuk melakukan puasa, tapi dengan laeq endah puase. Nah, ini adalah dalil diwajibkan kita berpuasa. Saq terakhir, mangkin yang jadi pertanyaan, piran sebener mulai tewajiban puase? Nah, saya tahu dait nih. Piran temulai tewajiban puase? Saya tahu dait dengan terperinci, kanggon mau kepeng beng bareh 10.000 aneh, ni mar kepeng. Kecen. Saya tahu dait. Ni nganggo beketuan insan. Engkah hitung lime. Piran mulai tewajiban puase? Sekeq. Due. Telu. Empat. Lime. Borong gagal lah dia. Ketuan si tuan guru lemaq langsung jawab, "Aku, tiang." Langsung mau kepeng 100.000. Penuh hadiah lete ni. Wa waqtu fardhihi, dan waktu diwajibkan untuk berpuasa adalah furida fis sanatis saniyati minal hijrah. Bahwa diwajibkan mulai kewajiban dengan muslim untuk berpuasa adalah pada tahun kedua dari bulan atau dari tahun hijrah. Nah. Piran bulan nu, eleq bulan mangkin niki Sya'ban. Oh, ibu-ibu. Oh. Leq bulan Sya'ban. Taut gaweq puase eleq bulan Ramadan. Laguq taut kewajiban teperintahan puase eleq bulan Sya'ban. Aneh kan? Lamun sembahyang setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj dari Mekah ke Baitul Maqdis, naik ojok to atas langit saq kepituqn, entun langsung kewajiban sembahyang. Begitu juga dengan haji, nun turun perintah haji, langsung pada tahun itu melaksanakan haji. Begitu juga dengan zakat, begitu turun perintah zakat, langsung bayar zakat. Dan ibadah-ibadah yang lain. Tetapi ada salah satu ibadah yang diwajibkan di bulan Sa'ban, tetapi dilakukan di bulan Ramadan. Napi maksud niki, ibu-ibu? Maksudnya adin araq waktu berajah. Adin araq waktu tuntut ilmun. Nini nganga, nganga. Sehingga leq bulan Sa'ban niki suruq perbaiki iman, suruq perbaiki ilmu te, suruq perbaiki selapuq. Supaya apa? Supaya adit molah lemaq eleq bulan Ramadan. Ya kenen.